Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Sabagire kuti achakwera ndi abwana athu. Ayi, koma tinene mopa Yehova. Tinene mwa chilungamo mwa chuchuchu. Mulamuliro wathu munali zambiri zotsamwitsa. Ndipo zotsamwitsa zimenezo zinali zonena kuti HRDC ikadavuta koopsa ndi mene zinalili zinthuzo. Koma olo ndi tsiku limodzi lomwe HRDC sinabwere kudzudzula boma lathu kwadzudzula chakwera kuti takozanizi. Ayi. Olo ndi tsiku limodzi kunena kuti tipangisa mademo kusowa kwa chakuti sachitanso kutchula Malawi ambiri mukuzidziwa zonse zomwe zinalipo zofoka mulamuliro wa chakwera. Tisachire ukambaso uzibwereza mukudziwa inu ya Malawi. Mavuto anali ambiri so kwambiri. Ifeti mavutika ndipo tinavutikadi. Koma HRDC sinabwere yayi kudzudzula olo ndi tsiku limodzi lomwe. Ayi. Ndedi kudabwa kunena kuti HRDC panopa ikubwera ifune muzunguze pita munthalika. Amapanga choncho. HRDC mukamakhala kumene kuko mukamakambirana mukuona kuti dziko la Malawi mukulikonda. Kodi anthu tukunjakwa kuyankhula kunena kuti HRDC imamenyera ufulu chipani cha Malawi Congress Party. Mundimvetsetse bwino pamene popo abalanza anga MCB. Mundimvetsetse bwino. HRDC ineso ndikuvomereza apapa ndi mene zikukhalira zinthu mmene akuyankhulira anthu. HRDC imamenyera chipani cha Malawi Congress Party osati Malawi yayi. Umboni wake ndi uwu. Nthawi ya ulamuliro wathu mmene ndanenera kale muja HRDC sidatsuke. Inali chete. HRDC ikubwera nopano pita munthalika atalowa mboma. Zomwe zitakuonetsera kuti HRDC ndi Malawi Congress Party tisabise tinene chilungamo. Anthu akuganiza choncho komanso ineyo kuganiza kwanga ndikhoza kuganiza so choncho ndi mmene zilili zinthu. Kuganiza saletsana malinga ndi mmene munthu waonera. Ngakhala mmene ndikuganiza nthawi zina ndi chimo koma izizi zochita kuonetseratu. HRDC mwina mukanangokhala chete. Olo zaka zonsezi 5 years uselo pita munthalika asakoze zimene akwenera atakoze. Inuyo mwaine siku mwaine kuyankhula. Mmene mungokhala chete. Chete amene munakhala mulamuliro wathu wa MCP. Chete mweso mukanapitiriza mpaka na DPP imalize. Zitabwera zipani zina, atabwera mabungwe ena ndikhoza kuva komanso mabungwe enawo sangabwere panopa iyayi. Tiye tikambe tinene chilungamo. Chaka chomwe sichinathe munthu angakoze zinthu. Mukuyiwala nena kuti dziko muno munali mavuto ambiri kodi munthu angakoze mavuto kwa miyezi iwiri kwa miyezi itatu. Tatiyeni pena pake tizilikonda dziko lathu. HRDC tatiyeni tizilikonda dziko lathu. Tisamapange zinthu khanga nena kuti za against ndi munthu wina wa papa zochita kuonetseratu kuti ulamuliro wapita munthalika mumadana nawo. Chifukwa nthawi ya ulamuliro wa ife inu mukanavuta koopsa chifukwa kunali zambiri zofoka. Komanso pempho langa ndikwalira azibale anga Malawi Congress Party. Musanyadire zimene zomwe apanga HRDC. Kama mukwapasa ndrama mukwatuma kudzera kwa iwo kuti azikuyankhulirani kudzera mmademo chipanichi mukuchimaliza. Malangizo anga aulera amene ngakuze chipanichi mukuchimaliza bwanji. Chipani chathuchi mukuchimaliza chifukwa yonena kuti anthu kunjaku akuyankhula kunena kuti HRDC ndi Malawi Congress Party. HRDC imamenyera ufulu Malawi Congress Party not Malawi. Mwapaona pamenepo umboni ndionena kuti mwachitsazo mene ndanenera kale nena kuti ulamuliro wapita munthalika ulamuliro wa chakwera ulamuliro wa chakwera munali zambiri zotsamwitsa. HRDC sidadzuke ndakhala chete. Umboni woyamba umenewo. 2 ku parliament kunapita anyamata okaphulitsa matera. Mmodzi mwa anyamata amenewo anali wa HRDC. Do you think kuti Malawi angaganize bwanji pamene popo iniwo mungoganiza? Angaganize bwanji? Sanena kuti HRDC ndi Malawi Congress Party nchifaka kunena so kuti HRDC ndi auzifwamba siyotereza Malawi ayi. Pamene popo Malawi Congress Party mwina musamalitse kwambiri chifukwa akukupitsani mbiri. Ngati mukuona ngati une njira yonena kuti mukugwiritsa ntchito HRDC kuti izunguze DPP mukuononga chipani chathu cha Malawi Congress Party. Chipani chathu mukuchimaliza chifukwa chonena kuti umboni waukulu zedi wogwirika umboni. Nyamata uja anapita ku parliament uja wa HRDC uja umboni wokwanira umene uja. Umboni wokwanira
nde aliyese Malawi mwina akukamba kunena kuti mchifake mukuona ma social media HRDC ikungotukwanira ikungotukwanira mademo amene tikaonetsana komweko mwaona amalawi adazindikira kunena bungwe ilili ndi la Malawi Congress Party nde ifa MCP ngati tikunyadira khadwe mene kuti HRDC izipanga zimene zizi ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party chomene mafuna ndikuzeni chimenecho HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party chifukwa aliyese Malawi muno HRDC wadanayo kukhosi olo ndili neyo sizoona kukhala wa MCP sichifukwa kuti ine ndingaliphire kudzudzula pena pake kolakwika kuti ndizingobhakira pachanene nakayo une simabhakira zopuza HRDC ine ndikuyidzudzula ndipo ndikudana nayo ifuna imalize chipani cha Malawi Congress Party chomwe ungadziwe ndi chimene chocho HRDC musaitenga kuti muigwiritse ntchito kuti mupezere zofuna zanu kudzera ku HRDC kuti izunguze Peter Mutharika ayi mukatero mukubetsa chipani mukuchithetsa malangizo aulera amene wazibulanga Malawi Congress Party MCP mukuyimaliza chifukwa aliyesetu wada kukhosi ndi HRDC muone maji tangoganizana nyamata zikwanja ndani amene akusangala nawo akusangala amene ali kumene kokomo muthaso kona ma social media amene zikukhalira olo social media ili apo chabwino za ma social media mazidziwa koma amalawi ambiri asangala ndi kumangidwa kanthu amene achawo akapatsidwa belo akamva zoti awamangaso zikumasangalatsa kwambiri soyeza kuti anapanga zinthu zosakomera Malawi yayi zimene zinapangitsa MCP kugwa ndi zinthu zake ngati zimene zizi ndi apa mukubwera HRDC ikubwera ikukanena kuti ifune ipange zakuti zochita kuonetseratu kuti HRDC ikugwiritsidwa ntchito ndi Malawi Congress Party mwaona simuchikonda chipani chathu musanyadire kuti HRDC kupanga zakuti kudzera mwenu kuti mukuyituma kudzera mu HRDC kuti izipanga zakuti mukuthetsa chipani cha Malawi Congress Party chemwe mafuna ndikuze na zibale anga Malawi Congress Party ndi chimene chocho HRDC anthu adada nayo kukhosi 5 years yonse yangokhala du olotsa akanangodzuka kola masiku awiri ndikudzudzulapo zinthu ziwiri zingapo tikanati mwina adabwera koma olo kwa munachitika ma brand ambirimbiri tisabhakire tinene mopa Yehova tinene mopa Mulungu kwa amene amamuopa Yehova andivomereza koma kwa amene Yehova samuopa anena kuti uyu siwa MCP amene atokhawa DPP ayankhula zimene zonso koma kwa amene amamuopa Yehova andimvetsetsa zomwe ndikunenazi MCP tikuyimaliza apo ndiye ndikuzeni mark my word MCP tikuyimaliza HRDC zachita kuonetseratu kuti inuyo bungwe lanu silomenyera ufulu Malawi yani bungwe la HRDC silomenyera ufulu Malawi likumenyera ufulu Malawi Congress Party mene akunenera anthu ndipo ndizoona ndiso ndikhozoyikira kumbuyo ndiye bungwe limene neso sili kundisangalatsa ifa lifuna likuonongere chipani chathu likufuna litiwonongere chipani chathu MCP musanyadire zimenezi yani kama kwa pasandrama musanyadire zo pasandramas umboni ndilibe koma ndikungonena apapa kama kwa pasandrama kasimu kwa pasandrama ndangodutsamo sina chole nkhwani mundimvetsetsa mala pamene papa ndangodutsa sina chole nkhwani koma ndilafuna nkhwaniwo ndikhoza kuchola chifukwa ineso ndili ndi ufulu nkhwaniwo ndilafuna ndikhoza kuchola popanda sovuto lina lilonse amene ndi malangizo aulera amene mafuna ndikupatseni ino MCP ndabwera pano papa chifonena kuti kuyankhula mwina umu ndi umu sizimamveka ife sitimamveka kuti tikuyankhula yayi alipo anthu amene amataka yankhula ku Malawi Congress Party mumawamva ine ndimabwera pano kuti mwina mundimve ndikabwera paye pano kuti mwina mundimve ife mtundu wa Malawi uthenga wanga usewu uafikira pamene tikapita mwina mbali ya kuchipani kuti tiyankhuleko uthenga wathu umangoponderesedwa supita patali ndi awo ndi malangizo aulere HRDC chitandi manyazi umunthu muzikhala nawo muzikhala ngati anthu ophunzira ngati anthu oti munapita ku sukulu muchita kuonetseratu umbulu wanu wonse komanso muchita kuonetseratu kuti DPP madana nayo kopi zimene zikupangisa kuti anthu ayikonderebe DPP adane nayo MCP chifukwa kudziwa kuti HRDC ili pa mgwirizano ndi MCP nyamata wanu uja anapita ku parliament uja amamuti ndani kaya dzina lake ndamuyiwala nyamata amene ujaye amene adaononga HRDC omwe amalawi onse adanayo kukhosi sata amalawi onse koma amalawi ambiri adanayo kukhosi HRDC simunadzudzule kuti nyamata wanu wapezeka nawo ali gulu limene lija munangokhala chiti ndeti kudabwa kuti panopa mukubwera mufuna muzunguze Peter Mutharika koma dziko la Malawi mmalikonda zichita kuonetseratu kuti nonkhani ndi ndrama mwapatsidwa ndrama chochita ku Malawi Congress Party tisabise chabwino tinene chilungamo mwapatsidwa ndrama inu chochita ku Malawi Congress Party kuti muzipangisa mademo musokoneze Peter Mutharika timuyamikire tidanena kale
Kutipira Muthalika akapanga bwino tizimuyamikira. Chimanga zibala thulu matumba manyumba alimo thumba limodzi anthu alandira. Ubwino bose pamenepo tatiye ndizikanthu oyamika. Tatiye ni ndali zathu samakhale za umbuli yayi. Tizipanga ndali zokonda dziko lathu la Malawi. Osati ndali zofuna kuononga dziko la Malawi. Chifukwa kuti wina akakuti pasandrama akutikhulitsa memba zathu. Memba zomukhuta noka. Muyiwale zoti muganize zoti kunjako Malawi ambiri andi njalo. Timuyamikire Peter Muthalika. Chimanga kugawa kuzinthu zofunikira kwambiri panopa tikuyembekezera fererezi koma mufuna mupange zinthu zoti munjenjeneza inu munthu wangu sankhidwa kumene chaka sichinati inu mmene ali mubwere after 2 years komanso inu HRDC simene asokubwera olo 5 years ite olo Peter Muthalika atapanda kwanitsa zonse inunso simene akudzuka mmene mukhale chete chete amene munakhala wachipani chathu chikulamulira chete mwe apitirire mabungu ena mwina atabwera tikhoza kumva nchifeke mukungotukwanidwa pa social media chifukwa zomwe mukupanga ndi zinthu zopanda nzeru nde muzidandaula onena kuti anthu akungoti tukwana akungoti muziona chomwe chatsisa dzaye kuti njovu ichoke nyanga tiye tikonde dziko lathu Malawi. HRDC takudandaulani kwambiri iniwe mufuna muononge chipani chathu cha Malawi Congress Party ngati akuluakulu a Malawi Congress Party mukundiva pano musanyadire zopusa zimene zizi mukuyipitsa chipani cha Malawi Congress Party mukuchipitsira kuti Amalawi aderederebe kukhosi 2030 ino tizapezeka kuti fe tapeza mavoto ochepa kwambiri kusekerera zinthu zopusa Amalawi ili panopa adachenjera Amalawi ili panopa adapenya tizidziwa zimene zozo tisamayiwale mawu amene woti samayiwale yayi mwandiva zibalanga MCP tisamayiwala mawu amene wo HRDC ikumaliza chipani cha Malawi Congress Party ngati ingabwere pansi ndipo Amalawi sakukondwa nayo HRDC chifukwa akunena kuti ndiyo menyera ufulu Malawi Congress Party not Amalawi pamene popo ndemuganize muone nde Malawi walero oliyo mena alili wapano mugeza kuti inuyo Malawi Congress Party 2030 idzawina nyamata khauja anapita ku parliament uja kwa prisamati manager wa HRDC uja sochita kuonetsa HRDC ndi bungwe la zigawenga not loteteza Malawi koma loteteza mwina chipani chathu cha Malawi Congress Party mawu amene mafuna ndiyankhule mama uno ndi amene ngati ndalankhula mola kuika Malawi munikhululukire. Tikuyamikireni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.